Well, awe ta un dia special, pasobra nos a inaugura e prome clinica gratis di Aruba. E clinica ta traha 2 dia gewoon ariba walk-ins, cu entre 4 or y 8 or PM. Cualkier persona por yega na Universidad Xavier pa recibi un chekeo medico basico. Y dialuna, diaranson cu diabierna, nos doctora, doctora Rivera, cu ta internista y tin tres especialidad en total, ta atendiendo na su clinica casonan ya sea mas severo of casonan cronico. Pa ken e clinica aki ta? E clinica aki ta primordialmente pa personanan cu no tin acceso na salud, na nos sistema di salud publico. A traves di e clinica aki, nos kier, ban bisa, alivia un tiki e presion cu tin actualmente ariba nos sistema di salud publico. Si, diamars cu diahuebs ta aki na Universidad Xavier, unda cu e studiantenan ta yuda nos tuma presion, check suco, check colesterol, y dialuna, diaranson cu diabierna, nos doctora Rivera ta wak casonan, ban bisa, mas a fondo. Nos ta traha tambe cu vouchers di medicina y vouchers di laboratorio, cu ta particularmente pa pacientenan cu no por afford esaki nan mes. Anto, nan lo haya ori un voucher cu ta duna nan acceso na dos servicionan ey. Bo por of bin direct universidad of bo por requesta, ban bisa, un cita cu nos trahadornan social, cu lo pone bo den contacto cu nos doctor, nos doctora. Of via nos partners cu ta HIAS, ACNUR, PADF y, of course, Venearuba Solidaria. Bo ta sinti cu ta necesario tin un grupo grandi cu tin serie? Si. De hecho, den ultimo 2 siman nos a haci un soort van soft opening y nos a atende 200 hende caba. Exactly. Como Nacionnan Uni, nos ta kere cu acceso na salud ta un derecho humano y un di e derechonan mas basico cu tin. Cuadra tambe cu SDGs. Si, ta actually SDG 3.8 tambe, cu ta garantisa acceso na salud pa tur persona, regardless di nacionalidad of status migratorio. Well, nos kier gradici vooral Universidad Xavier, nos doctora, doctora Rivera y, of course, nos partner dan Venearuba Solidaria, PADF, La Casa del Venezolano, GIAS y vooral na tur hende cu a yuda nos a traves di volunteer na health fairs y tur hende cu por a lend un hand den formanan inespera, como hiba un persona bay busca remedi, tur volunteers cu nos tin den ultimo lunanan, di berdad a yuda masha hopi mes. Grupo di persona, grupo di meta aki no mester tin miedo pa presenta? No, at all, at all, at all. Cu cualkier persona por bin, nan ta protegi. Y tambe como Nacionnan Uni nos ta garantisa di algun forma of otro cu personanan por tin acceso na extra servicionan cu nan tin como laboratorio di medicina.